إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ша цӀена цхьаъ винчарах дойла вай. Тахана вай дуьйцур ду вайна массо а хӀуманел коьрта хила долуш долниг. Оцу хӀуманна тӀехь вай нисделлачул тӀаьхьа массо а хӀума эрна хир долуш, оцу тӀехь нисделла, кхин дисинчуьнгахь вай мел леделла волуш елахь а, вай мел ледар хилахь а, вайн кӀелхьардовла цхьа агӀо болуша, шен боккха чулацам болуш хила долуш долу тоьшалла. И хӀун тоьшалла ду? АллахӀ Дела цхьаъ вар и, Мухьаммад элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъвар и. ВаллахӀи, тахана вай дӀабухкуш дуккха нах ма бу. Аса ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммадан расулуллахӀ бохуш долчу оцу шина тоьшаллин маьӀна ца хууш, инзаре дукха нах дӀабухкуш ма бу вай. Цуьнан бехкамаш а ма бу, цуьнан боккха чулацам а ма бу. И багахь аьллера аьлла, хьо волуш ма вац. Цуьнан шен чулацамций а, шен бехкамашций а, и ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммадан расулуллахӀ бохуш хила долу и ши тоьшалла. Адам керстаналлий, бусалбий юккъехь къастам беш хила долуш долу и тоьшалла вайн довза дезаш ма ду, ай бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша хьакъ ма ду цхьаъ винчарах дойла вай. Цхьа тобанна тӀе нисвеллера со. Аса цхьана хьехаме хьахадира иза. Уьш къамел дечу хенахь, иза уьш Ӏилма Ӏамийна вайна бевзаш хила болуш болчу Ӏеламчу нахаца цӀераш ца йогӀу, аса царна луьйш бара уьш. ЧӀогӀа гуттар а цхьана а метте ца бахкара цара уьш. Цхьана а метте бахка ца магабора цара уьш. Делахь, Ӏелам стаг валахь а, хьехамча валахь а, гӀалат доцуш хир ма вац. АллахӀ Дала къадарх Ӏалаш бинарш-м элчанаш бай хьай. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна битина хила болуш болу хьехамаш дӀабуьйцуш бу уьш. Цаьргахь гӀалат хила ца деза. Цхьа а гӀалат доцуш, къадарх ша цӀена хила волуш волчо бен хьехам бан мегар дац аьлла, вай иштта дӀааьлча, валлахӀи, ва биллахӀи, ва таллахӀи, хӀокху дуьненан тӀехь, кху минбар тӀехь хьалавала хьакъ волуш стаг карор ма вац вайна. ХӀунда аьлча къадарх вай Дала лардина доцу дела. Делахь гуттар а диканиг хир ву, юкъечу барамехь верг хир ву. И хьехам бийраш а, я Ӏилма дӀахьоьхуш хила болуш болу нах-м шу санна, шу санна, вай дисина хила долуш долнаш санна, иблисо цхьацца вониг хьоьхуш, уьш галбаха а гӀерташ, царна питанаш а деш, АллахӀ Дала уьш зезуьйш, шу санна лайш бу шуна, уьш хаа деза шуна. Лера уьш. Ас тӀаккха тӀевеана, шайн Дела дуьш, шайн къамел дохо ма дахьара, шу Ӏеламчу нахана луьйш дуй хаьа суна. Суна луьйш далахь, ас дегабан бийр бац шуна, шайн къамел дӀахахьара аш, дохо ма дахьара аш, чуьга ла а доьгӀна, шу нийса дацахь, шу нийса доцург билгалдоккхур дара ас, нагахь санна, баккъала аша бохуш дерг цхьа хӀума далахь, и тидаме лаца а хьожур вара со, со и царах вацахь а. Аьлча цара шайн къамел дӀадиккхи цара кхин къамел тӀаккха. ТӀаккха уьш луьйш хиларе, цара цхьа а хӀума ца долуьйтуш хиларе, хӀун яздинчо хӀун яздина машен тӀехь вай, хӀун яздина, хӀун яздина, хӀун яздинарг яй, гӀала хӀун яздина квартираш, цхьа пайда боцу къамелаш ду цара дийраш. Цхьаболчарна хӀун моьтту, Ӏилма Ӏамийна хила волуш волу стаг цхьа тиша хӀумаш воьхна, цхьа яхкал бедарш воьхна, цхьа Ӏаса а эцна, до цхьа кино чохь представлять бо-кх цхьа монахашна, и санна лела веза ма моьтту царна. Иштта ма дац иза. Церан а ду дахар, церан а бу доьзалш. Уьш бу яа езаш, мала безаш, шайн баха безаш, хьо санна ваха а везаш, нахаца гӀиллакх-гӀуллакх лело дезаш нах ма бай уьш. Цхьана а меттехь дац шуна, Ӏилма Ӏамийна хила волуш волу стаг миска хила веза аьлла. Имам ШафиӀи мазхӀаб да хила волуш волу имам ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах, шен замангахь болуш болу Ӏеламчу наха, цхьана а Ӏелам стага шекъа хьаькхна ма дац хьуна, цхьана а кехат тӀе. Оцу имам ШафиӀис и шекъа, и кехат царна охьадиллина а бен, аьтто болуш стаг ма хилла иза. Кхин мел дукха ду вайн масалш уьш. Уьш аьтто болуш хиларан ма, оцу наха къинхетам бай иза-м. ХӀунда аьлча уьш гӀийла хилча, уьш цаьрга хьашт хир ма бара, церан аьтто хилча, уьш маьрша ма бовла. Тамашийна ойланаш ю вайнех. Ас боху тӀаккха, хӀан дика ду тӀаккха, хӀара а ца маго аша, хӀара а ца маго аша. Шуна хӀун хаьа? Шуна хӀун дой, шуна дин дойзий шуна? Оршам аша буьйцуш хила болуш болу нах-м 10 шо кхаьччхьанний дуьйна, хьуьжаршкара хьалабуьйлабелла, и шен дерриге дахар, 50 шаренге а бевлла, шайн дерриге дахар охьа а диллина, Ӏилма Ӏамош, жайнаш доьшуш, цхьацца бахьанаш лелош, и Делан каламана тӀекхиа гӀерташ нах ма бу аша буьйцуш. Хьан шуна хӀун хаьа те тӀаккха, аша хӀун дина те, аша хӀун Ӏамийна те? Аьлча, дан къамел дац. Дика ду делахь, соьга деа цхьа хаттар дойтий аша? Шу иттех стаг ву кхиъна аша. Шу иттанне шайн дерриге хьекъалш гӀовш догӀий жоп лойн суна. «Ла илаха иллаллах» бохучу деши маьӀна алийша соьга аьллачу хенахь, цхьа а вист ца хуьлу цхьамма боху. Дела, хьо воккха ву бохург дац иза. Субханаллах. Эцу ла илаха иллаллах маьӀна ца довзуш хила болуш болу нах Ӏелам нах буьйцуш бу-кх. Церан жижигаш дууш бу-кх. Церан сий тӀе кхийдаш бу-кх. И доккха гӀалат ду шуна, бусалба вежарий. Къам шайна хӀаллакдан лаахь, Делан мостагӀаша хӀун олуш хилла? Къам шайна хӀаллакдан лаьий, церан мотталгӀа белашний. Церан мотталгӀа белашний. Тахана телевизорчу хьагойтуш бу, цхьогал хӀун ю аьлча, цхьогал хӀун ю ца хууш нах бу. ХӀин гина нах? Вайна гинарш, вайна хезаш ду иза. Нохчийн мотт бицбеш бу вай. Уггар хьалха церан мотт дӀабаккхалашний, шолгӀа церан Ӏеламчу нехан сий дайалашний. Церан хьокху анекдоташ даха, забарш е, царах кхарда а кхарда, массо а ма де аса нахана юкъахь, эцу Ӏеламчу нехан лерам дӀабаккха эцу нехан дегнаш чуьра. И шу хӀумаш доккху, аса цхьа а тӀом бан оьшур бац шуна, аса цхьа а къахьега оьшур дац шуна, и къам хӀаллакьхир ду шуна, уьш вайн кога кӀел богӀур бу шуна бохуш, кеста нехан шиъ и хьалха яьккхина лелош бакъо ю-кх. Цундела вай, вай Ӏеламчу нехан сий ца динчул тӀаьхьа, церан сий тӀе а вай кхийдинчул тӀаьхьа, вай метти а, вай гӀиллакхаши а вай сий ца динчул тӀаьхьа, вай къам дӀадер долуш ду. ТӀаккха вайна кхинаш цхьана а юкъахь башхалла хир яц вайна юкъахь. Цундела шен хӀума лардан дезаш ду шуна. Шен хӀума лардан дезаш, шен гӀиллакх лардан дезаш, шен гӀуллакх лардан дезаш. ШарӀо дуьхьало еш хӀума ца хилчхьанний, шарӀо магийна хила долуш долчуха шен Ӏадат далахь, шен Ӏадат лардан деза. Духарца хуьлийла иза, леларца хуьлийла иза, тӀевогӀучунна гӀаттарца хуьлийла иза, кхидолчунца хуьлийла иза. Мегаш дац, яра дай, важа дай бохуш кега а ца деш. ХӀунда аьлча шарӀан дуьхьал уьш доцун дела. Дукхах долуш долу вай Ӏадаташ, хьо дӀаталла волавелча, хьо дӀахьажа волавелча, валлахӀи, дӀо Делан Элчан суннатан хьан тӀе ма доьду хьуна. Да, ду шуна вай тхьо, цхьацца нийса доцу хӀуманаш ду шуна. Уьш вайн юккъе дуккха дӀа а девлла шуна, зуда едер, кхидерг, кхидерг. Диснаш, иншааллахӀ, дӀа а девр ду шуна, делахь а, шен гӀиллакх, шен гӀуллакх, шен Ӏадат, хьайн мотт, хьайн хӀума нагахь санна ахь Ӏаддити, хьайн Ӏелам нехан сий ахь ца дой, валлахӀи, тахана хьо нохчо ву боху ахь, кхана Ӏуьйранна хьо нохчо ву бахар дӀадер ду хьоьгара. Хьан тӀаьхье кхин тӀегаллера ю хьуна, дӀадевр ду вай. Цундела, бусалба вежарий, само ян езаш болх бу иза. Волуш дехьа мели со делахь, ла илаха иллаллахӀ бохучу метте, аса деши маьӀна ца дойу сан, Дела хьо воккха ву боху, Дела хьо воккха ву боху, Аллаху акбар ду. Аллах Дела хьо воккха ву, тӀех сийлахь ву боху ду иза. Ла илаха иллаллахӀ бохучун маьӀна кхин ма ду, чулацам кхин ма бу цуьнан. Цуьнан маьӀна ца хиъчул тӀаьхьа хьо бусалба а ма ца хуьлу. Цуьнан чулацам хьуна ца бевзинчул тӀаьхьа хьо бусалба а ма ца хуьлу. ТӀаккха ла илаха иллаллахӀ ца дойуш, цуьнан маьӀна ца дойуш, цуьнан чулацам ца бойуш, вай Далла хьалха дӀадоьлхуш хилча, валлахӀи, Аллахо ша цхьаъ вина хила волуш волниг бен къобалвийр волуш ма вац. Аллах Дела хьакъ ма ду, цхьаъ вина хила болуш болу нах бен ялсамане чу гӀур болуш ма бац. Хьо нохчо вала, хьо мила вала, хьо Ӏаьрбо вала, бен вац Аллахьна хьалха цхьатера бу дерг лайш, Аллахьна лайш бу. Ша цхьаъ винарг бен Аллах Дала ялсамане чу вогӀуьйтур вац. Йемене вогӀуьйтуш вара Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен цхьа сахьаби МуӀаз, Джабал кӀант МуӀаз, Аллах реза хуьлийла цунна. Цунна а, оцу массо а асхьабашна Аллах реза хуьлийла. Иштта ца безаш хила болуш ма Аллах Дала сийсаз бойла. Цо элира цуьнга новкъа ваьккхина дӀахьажочу хенахь, оцу Йемен махкахь китаб охӀланах нах бара цигахь. Ислам тӀе далале хьалха христианство, иудеизм, иштта дин долуш нах ма хиллий, оцу динехь хила болуш болу нах бара. Хьо воьдуш ву хьуна шайга тептар делла хила болуш болу, вайл хьалха шайга тептар, Таврат, Инжил делла болу нах, оцу къоман тӀе воьдуш ву хьуна хьо, МуӀаз. Царна тӀе ваханчу хенахь ахь уьш уггар хьалха, ахь уьш хьан кхайкхалахьний, ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадан расулуллахӀ бохуш хила долуш долу тоьшалле кхайкхалахьний хьовсийша. Уггар хьалха оцуьнга кхайкхалахьний уьш. И къобал цара дой, АллахӀ Дела цхьаъ вар, элча бакъ вар цара къобал динчул тӀаьхьа, тӀаккха ахь царна дӀахаийталахьний АллахӀ Дала хӀора дийнахь пхиъ фард ламаз царна тӀедиллина хилар. Оцунна уьш хьайна реза хилахь, уьш хьуна тӀеберзахь, уьш хьуна муьтӀахь хилахь дӀахаийталахьний АллахӀ Дала закат царна тӀедиллина хилар. Аьтто болуш болчу наха хьоладешкара хьа а оьцуш, мискачу нахана дӀа а луш, и закат царна тӀедиллина хилар, иза дӀагайталахьний аьлла, царна и дӀадовзийталахьний аьлла, царна дин довзийта а, иштта а царна дӀавахийтина хилла цо иза МуӀаз. И тоьшалла, ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммадан расулуллахӀ бохуш хила долуш долу и тоьшалла ду хьуна, и лай ялсамане чу валош хила долуш долу хӀума ду иза. «فلا يدخل العبد في دين الله إلا بهما». Цхьа а лай я Делан дин чу, ислам чу вогӀур ма вац хьуна, оцу шина тоьшаллица а бен. Цуьнгара я дин къобал хир ма дац хьуна, и ши тоьшалла цуьнгахь дацахь. ХӀун бу те чулацам? Ла илахӀа иллаллахӀ бохучун чулацам хӀун бу хьуна аьлча, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, ша Ӏибадатан хьакъ волуш Дела ма вац хьуна, АллахӀ воцург. Шена Ӏибадат дан хьакъ доцуш-м, шена Ӏибадат деш тӀулгаш ма ду хьуна, дехкий ма ду хьуна, идолаш ма ю хьуна. Мел ду уьш хьо дуьнен чохь а, галдаьлла хила долуш долу адамаш цхьацца хӀуманна Ӏибадаташ деш дуккха нах ма бу. Делахь цара шайна Ӏибадат деш хила йолуш йолу, цара лаьцна хила йолуш йолу идолаш, оцу Ӏибадатан хьакъ яц уьш. ХӀунда аьлча Дела бац уьш, АллахӀ Дела цхьаъ ву, шена Ӏибадат хьакъ верриг а, иза АллахӀ Дела цхьаъ ву. Цундела шена Ӏибадат дан бакъо йолуш, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш хила волуш волниг АллахӀ Дела цхьаъ хилар ду ла илахӀа иллаллахӀ бохург. Оцу Ӏибадат, оцу цӀенна, и тӀаккха, и АллахӀ Далла, и Ӏибадатан хьакъ верг АллахӀ Дела цхьаъ хилар и, и Ӏибадат АллахӀан бен мегаш ца хилар и билгалдоккху цо. Ӏибадат АллахӀан хьовзо дезаш ду ша дерриге а, цхьана кӀеззиг дакъа а Дела воцчу дӀахьовзий ахь, ширке вуьйжи хьо. Цундела Ӏибадат цӀенна АллахӀана ду, оцу Ӏибадатан хьакъ верг АллахӀ Дела цхьаъ ву. И ла илахӀа иллаллахӀ бохуш хила долуш долу и тоьшалла-м, иза-м ахь багахь дӀааьлча хьуна кхачо йолуш ма дац хьуна. Бакъ ду хьуна цуьнан бехкамаш бу хьуна, хьуна бевзий цуьнан бехкамаш. Ахь дина хила долуш долу тоьшалла тоьшалла лорур дац хьуна, нагахь санна цуьнан чулацам хьуна бевзаш вацахь, цуьнан бехкамаш хьо бевзаш вацахь. Цуьнан бехкамаш я уггаре хьалха бехкам бу хьуна. العلم بالمشهود, хьалхара бехкам бу хьуна, ахь ша Ӏибадат дан хьакъ долуш верг АллахӀ Дела ву аьлла, ахь шена тоьшалла дина хила волуш волу, ахь ша цхьаъ вина хила волуш волу и АллахӀ, и хьуна вовзар ду хьуна. АллахӀ Дела хьуна вовзар ду хьуна. АллахӀ Делан сифаташ хьуна довзар ду хьуна. АллахӀ Делаца там болуш дерг, АллахӀ Делаца там боцуш дерг хьуна хӀун ду хаар ду хьуна. Я АллахӀ, ма кӀезиг бу вайн юкъахь и АллахӀ Дела вевзаш. И вовза гӀерташ къахьоьгуш ма дац вай дукхахдерш. Цундела ла илахӀа иллаллахӀ бохучун бехкамаш я хьалхара бехкам бу хьуна, и АллахӀ Дела хьуна вовзар. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «أشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله», элчано боху. Ша тоьшалла ма до хьуна, шена Ӏибадат хьакъ волуш АллахӀ Дела воцург и ца хилар, и цхьаъ бен ца хилар, ша цуьнан бакъ элча хилар тоьшалла ма до хьуна ша аьлла, и ши тоьшалла хьа а далийна, элчано боху тӀаккха: оцу шина тоьшаллица, оцу шина тоьшаллех цхьа а шеко йоцуш, оцу шина тоьшаллица АллахӀна хьалха дӀаваханарг мила валахь, и ялсамане чу гӀур ма ву аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела кхечу хьадисангахь: «من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة», мила валахь а, ша хаьаш верг, билггал хаьаш верг мила валахь а, и АллахӀ Дела цхьаъ хилар, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, и АллахӀ Дела цхьаъ воцург, кхин шена Ӏибадат хьакъ волуш схьа а воцуш, и АллахӀ Дела цхьаъ хиларх хууш хилларг мила валахь а, элчано: «دخل الجنة», и ялсамане чу гӀур ву аьлла-кх. Цундела хьалхара бехкам хӀун бу оцу ла илахӀа иллаллахӀ бохучунна? И АллахӀ Дела хьуна вовзар бу-кх. И АллахӀ Дела хьуна вовзар ду хьуна, шолгӀа бехкамашех ду хьуна, билггал оцу АллахӀ Дела ахь деш хила долуш долу тоьшаллех билггал хьо тешар. Вовзарий, тешарий цаьршинна юкъахь хӀун башхалла ю хьуна аьлча, масалан, ас боху хьоьга, со волчохь цхьа чӀогӀа цӀена моз ду. Хьо соьх тешаш ву, соьх хьан тешам бу. Ас дуьйцуш хила долуш долу къамел хьо бакъдеш ву-кх. Ас дуьйцуш хила долуш долу и моз хьан ойлангахь, тӀаккха ас соьх теша ма ву хьо. И моз тӀаккха баккъала ас дийцарехь мерза дуй хаьа хьуна, и моз сан цӀахь дуй а хаьа хьуна. Амма и Ӏилма ду, и хьалхарниг дара. ШолгӀаниг, ал-якъин хӀун ду хьуна, билггал хаар хӀун ду хьуна аьлча, и со волче ван а веана, и моз кхаьллинчу хенахь, цуьнан чам хьайна бевзинчу хенахь муха хир вара хьо? Иза якъин ду. Оцу кеппара и АллахӀ Дела, и ла илаха иллаллахӀ бохуш хила долуш оцу тоьшаллех билггал хьо тешна хилар. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу хьадисангахь ма-аллара, билггал АллахӀ Дела цхьаъ хилар и, элча ша цуьнан бакъ элча хилар и, билггал тешна хила волуш волниг а, иштта оцу хьолехь а волуш, АллахӀна хьалха дӀавахана хила волуш волниг а, иза ялсамане чу гӀур ву аьлла. КхоалгӀа бехкам хӀун бу оцу ла илаха иллаллахӀ бохучун? Ал-ихлас. Хьан ният цӀена хилар ду-кх. Дуьненан маслахьаташна а вац хьо лелаш и ла илаха иллаллахӀ бахарца. Я цхьа дуьненан маслахьатана исламе ваьлла а вац хьо, цӀенна АллахӀ Делан дуьхьа бакъ цӀеначу ниятца веана ву-кх хьо. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематдийнахь уггар ирсе хин верг, шен шафаӀатци уггар ирсе хин верг ву хьуна, ша аьлларг, ша дуьнен чохь волучу хенахь, ша олуш хилларг: «Ла илаха иллаллахӀ, халисан мин къалби». ЦӀеначу шен дагца, цӀена шен даг чуьра и ла илаха иллаллахӀ олуш хила волуш волниг, кхана догӀучу къематдийнахь шен шафаӀатца ирсе хир ву иза аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела кхоалгӀа бехкам ихлас ду, боьалгӀа бехкам ас-сидкъу, хьайн къамелехь, хьайн деш хила долчу тоьшаллехь хьо бакълуьйш хилар ду хьуна. «Ма мин ахьадин», аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаьллиг цхьаъ ма вац хьуна ша тоьшалла деш, ла илаха иллаллахӀ, АллахӀ Дела воцург, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьаъ ма вац хьуна, ва анна Мухьаммадан расулуллахӀ, и Мухьаммад цуьнан бакъ элча а ма ву хьуна аьлла, иштта тоьшалла деш хила волуш волниг, хьовсийша, Элчано боху, сидкъан мин къалбихӀи, баккъала шен даго къобал деш, шен даго бакъ деш, шен доггах хьааьлларг мила валахь, илла хьаррамахӀуллахӀу Ӏалан-нар, и лай АллахӀ Дала жоьжахатен воьхкур ма ву боху. И лай АллахӀ Дала жоьжахатен кӀелхьарвоккхур ма ву. Цундела бакъ хилар, хьайн къамелехь хьо бакълуьйш хилар, хьайн тоьшаллехь хьо бакълуьйш хилар, боьалгӀа бехкам бара. ПхоьалгӀа бехкам бу хьуна ал-махьаббату, и тоьшалла дезар хьуна, и АллахӀ Дела цхьаъ вар хьо дезаш хилар. И АллахӀ Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и везаш хилар ахь деш хила долчу тоьшаллехь, и тоьшалла деза а дезаш, тӀаккха ахь и тоьшалла хьадаладар. Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхо боху шега хилларг мила валахь а, цуьнан баккъала ийман кхочуш хир ма ду, цуьнан баккъала долуш долчу ийман чам хаалур ма бу аьлла. ХӀун ду иза? Хьалхарниг ду хьуна, АллахӀ Дела а, цуьнан элча а, массо а хӀуманелла а цуьнан дукха дезаш хилар. Цуьнан шен дегӀан лаамаш, шен дуьненан маслахьаташ, массо а хӀуманелла а хьалхар ду-кх цуьнан, АллахӀ Дела а ву цуьнан хьалхар, цул тӀаьхьа цуьнан элча а ву цуьнан хьалхар. ШолгӀаниг а, ша а дуьненан маслахьаташна а доцуш а, Делан дуьхьа цхьаъ дукха везар, Делан дуьхьа цхьаьнца гергарло леладар. КхоалгӀаниг ду хьуна и кхоьруш хилар а, шегара керстаналла дожарна, ша керстаналле вожарна, шегара ширк даларна кхоьруш и хилар ду хьуна, ша дуьнен чохь волчу хенахь, ша цӀерга кхоссарх муха ларлур вара иза? Ша цӀерга кхоссарх, цӀерах ша вагорх муха Ӏалашлур вара иза? Оцу кеппара, оцу куфраллех, тӀаккха шега куфралла даларна кхоьруш и хилар ду хьуна. И кхо хӀума шега хьагулделларг а, цуьнан ийман дузур ду хьуна, цуьнан ийман чам хаалур бу хьуна, элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела оцу бехкамашех ду хьуна и тоьшалла хьуна дукха дезар. И АллахӀ Дела дукха а везаш ахь и цхьаъ вар а, и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха а везаш ахь бакъ вар а. Цул тӀаьхьа долуш хила долуш долу бехкамашех ду хьуна ал-инкъияду лаха захиран ва батинан, гуччохь, къайлаха, массо а хьолехь а, оцу ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадун расулуллахӀ бохуш хила долу, оцу шина тоьшаллина хьо муьтӀахь хилар ду хьуна. «Ва ман юслим важхӀаху илаллахӀи», боху сийлахьчу АллахӀ Дала, шен юьхь а АллахӀна муьтӀахь йинарг мила валахь а, ва хӀува мухьсинун, ша АллахӀ Дела цхьаъ вина а волуш, АллахӀна ша муьтӀахь хилларг мила валахь а, «факъад истамсака бил Ӏурватил вускъа», и тасавелла хьуна, ондачу мушах тасавелла хьуна иза. «Ва илаллахӀи Ӏакъибатул умур», белхаш АллахӀе боьрзур бу хьуна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела оцу ла илаха иллаллахӀ бохуш долчу оцу тоьшаллин бехкамашех бехкам бу хьуна, ахь тоьшалла деш хила волуш волу, ахь цхьаъ веш хила волуш волу АллахӀ Дела хьуна вовзар, билггал хьо тешна хилар, ахь далош хила долуш долу тоьшалла цӀеначу дагца хьан хилар, хьайн тоьшаллехь хьо бакълуьйш хилар а, и тоьшалла хьо дукха дезаш хилар а, оцу тоьшаллина хьо муьтӀахь хилар а. Амма Мухьаммад цуьнан бакъ элча ву аьлла хила долуш долу шолгӀа тоьшалла, и хӀун ду хьуна аьлча, хьайн дагца, хьайн маттаца а хьо доггах баккъала теш хилар дохьуна цхьа а шега шеко а йоцуш, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏабдуху ва расулуху, АллахӀ Дала ваийтина Делан лай волуш, эцу АллахӀ Делан элча хилар, адамашка а, джиннашка а ваийтина бакъ элча хилар ахь тешалла дар ду хьуна. Ахь бакъдар ду хьуна, эцу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хин ду аьлла дийцина хилла долуш долу белхаш. И хӀинца а замангахь хилла дацахь а, элчано и хир ду аьллахь а, и хин долуш долу белхаш ахь бакъдар ду хьуна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара хьарам ду аьллачу хенахь, цо хьарам дина хилла долуш долу хьарам долчохь а, хьуна гергахь хьарам хилар, цо хьанал дина хилла долуш долу хьуна хьанал хилар ду хьуна. Эцу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо мел аьлла хилла долуш долчу хӀумангахь цо муьтӀахь хилар ду хьуна, цо дита аьлла хилла долуш долчу хӀуманахь хьо вухакхетар ду хьуна, цуьнан суннатана хьо тӀаьхьавазар ду хьуна, цо йина хилла йолуш йолу кхелана хьо муьтӀахь хилар ду хьуна. Хьуна дӀахаар ду хьуна, эцу элчан муьтӀахь хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан муьтӀахь хилар ду хьуна. Эцу элчан хьо Ӏеса валар, АллахӀан хьо Ӏеса валар ду хьуна. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ва ма атакумур расул, фахузуху». Шайн и шу элчано, АллахӀ Дала боху, шу элчано шайга хьаделларг, эцу элчано шуна хьагайтинарг, шуна хьадовзийтинарг хьаэцалаш иза. «Ва ма нахакум Ӏанху фантаху», эцу шу элчано шуна ца магийтина хилла долуш долу хӀуманах гена довлалаш боху везий сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала. Ткъа элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ман атаӀани», шена муьтӀахь хилларг мила волу боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «факъад атаӀа АллахӀ», АллахӀан муьтӀахь хилла иза. «Ва ман яӀсини, факъад Ӏаса АллахӀ», шена Ӏеса хилларг мила волу, иза АллахӀана Ӏеса хилла боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шена хьакъ ма ду Ӏибадат динчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хьакъ ма ду ша цхьаъ винчарах дойла вай. Вай тоьшалла до-кх и АллахӀ Дела воцург, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела ца хилар, и цхьаъ хилар, цуьнан декъашхо ца хилар, и Ӏибадат ша дерриге хьакъ дерг и хилар, и Ӏибадат дан Дела воцчу цхьана а метте хьовзо мегаш ца хилар тоьшалла до-кх вай. АллахӀ Дала ша цхьаъ винчарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.